Bueno, hola a todos, ¿cómo están? Bueno, yo pues hoy vengo a traerles un pack de sonidos es de un compa que me los paso y yo tengo otros y bueno los junte. Bueno, la cosa es así, tiene varios sonidos, acá les dejo una prueba. Yo poleo con la gente que es mala, no con la gente que es buena. Bueno, quería darles un aviso, el vídeo de Creepypasta de Majora parte 3 lo subiré por ahí mañana. Después quiero decir que haré un gameplay de Bioshock 2 como hacía en mi antiguo canal, cosa que nunca termine el gameplay. Bueno, después subiré Creepypastas y el que quiera ponerme en un vídeo pídame los renders por MP o por MSN. Bueno, eso fue todo, nos vemos.